Tu-in huau hun ahih kei leh zehtan hun sungah i lut ta a, hih hun sung pen ni 40 sung sawt hi. Hih ni 40 sung a kibawlna in deihna thupi nei a, tua lai-ah sun 40 le zan 40 sung Topa tawh Moses om a, tua hun sung teng an le tui a ne kei hi. Piancil a lian 34 sungah i mu a, kamsang Elijah le Baal kamsangte kidemna ah Elijah in zo-in a kamciam bangin hong sep ciangin kumpinu Jezebel in kamsang Elijah hong thah sawm hi. Elijah zong taikhia in, Topa aw, ka nuntakna hong la ta in, ci-in thu ngen a, ni 40 sung an a tanna thu Kumpite Masa a lian 19 sungah i mu hi. Tua bek tham loin Topa Jesu mahmah in zong gupkhiatna thu tangko a kipat ma-in sun 40 le zan 40 sung an ne loin thu ngenin om hi, ci-in Mate a lian 4 sungah i mu hi. Vuau hun kipat ni, vut siangtho pawi ni lai ni in ah, siampipa in vut thupha pia-in thuzuite taltang tungah singlamteh ciamtehna lim tawh, mihing aw, phawk in, nang leivui na hi a, leivui mah na suak kik ding hi, ci-in, ahih kei leh mawhna pan kisik kik inla lungdamna thu um in, ci-in ah i taltang tungah vut tawh singlamteh a ciamtehna hong bawlsak hi. Vut in mawhnei mi hih lam hong lahna lim hi a, eite mawhnei mi hing cih i kitel ding pawlpi in hong deih mah bangin, mawhnei mi ka hi hi cih i kitelna in mawhmaisakna ngah theihna dingin a kisam mahmah thu khat ahi hi. Eite a si ding mi i hihna le mawhna hangin kisikkikna dahna lim hi a, i pumpi le i kha thazawmnate hong phawksak hi. Vut kinuhna ngeina pen thuciam lui hun lai-in zong na zang khin uh a, Persia gam sunga om Jew mite a neu pen pan a lian pen dongin a kibei mangsakna ding thu Mordekai in a zak ciangin a puan balkekin puanhampi silhin vut kibuak a, nakpi takin kap kawmin khua sungah a vak kawikawi hi, cih Esther a lian 4 sungah i mu hi. Topa in kamsang Jeremiah tungah Jerusalem kum 70 sung kisia ding hi ci-in a genna hangin, kamsang Daniel in an ngawlin puanhampi silhin vut lakah tu-in Topa kiangah deihtakin thu ka ngen hi. Daniel a lian 9 sungah i mu hi. Nidangin mi gensawn bekin nang kong thei a, tu-in ahih leh keima mit mahmah tawh kong mu ta hi. Tua ahih ciangin ka pausate khempeuh hangin ka maizum mahmah a, vut le vaikhu-in nakpi takin ka kisik hi. Job a lian 42 sungah i mu hi. Pasian in Jonah sawlin Nineveh khuapi a kisiatna ding thu a tangkosak ciangin, Nineveh khua kumpipa in a kumpi tokhom pan dingkhia in kumpi puan suahkhia a, puanhampi silhin vut lakah tu hi. Jonah a lian 3 sungah i mu hi. Khorazin khua mite le Bethsaida khuapi mite aw, gimna lianpi na thuak ding uh hi. Note khua sungah hong kilak na lamdangte Taia le Sidon khua sungah kilak hileh amaute kisikin sawt bekin puanhampi silhin vut kinuh ding uh hi. Mate lian 11 sungah ci-in Topa Jesu in a kisik nuam lo khuapite tai-in vut kinuhna thu a genna zong Thuciam Thak sungah i mu hi. Tua ahih manin vut in kisikkikna le dahna limlahna ahihna zong i kiphawksak nuam hi. Vuau hun sung pen a beisa i mawhnate hangin ah i kisikkik ding hun le i dah ding hun bek zong hi loin ah nuntak hoih tawh i kikhel ding hun zong ahi hi. Nidang sangin thungetna hi a kat zaw dinga, a cimawh zaw diak mite tungah cipiaknate i bawl ding hi. kisapna a nei mi khat i huhna, mi khatpeuh tungah ngaihsut hoih i piakna, a kha kisiatna ding lauhuaina muna om mite gupna dingin i huhna, midangte biakinn a kahna ding le sakramentute a sanna dingin i hanthotnate zong citpiakna mah ahi hi. Hua hun sungin mawhna dan lohna i bawl ding hun zong ahi hi. Hamsa i sak mahmahna khat i sep teiteina, i deih mahmahna khatpeuh nei lo zaw a omna, i sepnop i bawlnop mahmahna khatpeuh sem lo bawl lo a om geuna, gimna haksatnate lungnem taka thuak tentanna, midangte hong mawhsaknate lungduai taka thuak tentanna, antanna le kidekna tawh mawhna kisikin dan lohnate i nei ding hi. Mawhna dan lohna pen zatui bangin ngaihsunin i zang ding a, mawhna sungah i lut lohna dingin kidalna zatui le mawhna sungah i lut khit khak le zong damna le sianthona i ngah kik theihna dingin kibawlna zatui bangin ah ngaihsunin i zang ding hi. Hih hun sungin ei le ei mawhnei mi i hih lam le mi thazawngkhal khat i hih lam i kithei ding a, vut tawh a kibang i mawhna sungah khaici hoih ahi thungetna khaici, mawhna dan lohna khaici le midangte tungah thupha bawlna khaicite i tuh ding le vantung i tenna ding innpi manawhin Pasian kiang i ciah hun ahi hi. Keima deih antanna in gitlohna khaute phelin, hakkol savun khaute phel a, a kiningniam mite khahkhia in hakkol khempeuh suktan ding hun hi lo ahi hiam? Gilkial mite an vakin, mizawngte omna guan a, tangguaka omte puan guanin, kisapna a nei mite tungah a kisapnate uh na piak uh leh na kimkot uh a khuamial khuavak hong suak ding a, na lungzinna uh sun nitang hong bang ding hi. Isaiah a lian 58 sungah i mu a, tua bangah a gamta mite kiangah, ka Pa kiang panin thupha a ngah mite aw, leitung piancil a kipan note adingah kibawlsa gam nuam hong luah un, ci-in Topa Jesu in a na genna zong Mate a lian 25 sungah i mu hi. Mawhna hangin i sungah siatna tampi hong piang a, eite sungah Pasian hong piak Kha Siangtho nuntakna hong susia in, hong beisakin, i lungsim sunga kidemna le lungnopna khempeuh hong beisak hi. Kithutuahna le kidemna i neih sunsun hong beisakin, kitotna le buaina hong piangsak a, hong kikhenthangsakin, pawl tuamtuam in ah i ka zihziah hi. Mi khatpeuh in leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuamna om ding ahi hiam? Luka a lian 9 ah i mu hi. Biakna tawh kizomin na hoih khat peuhpeuh na sep uh ciangin mite phattuamna ding deihna bek tawh sem kei un. Thu na nget uh ciangin mite muh dingin a kineihkhem mite in kikhopna inn sung le kongzing lamka lai-ah a ngetnop se uh bangin na gamta kei unla, an na tan uh ciangin zong mite theih ding utna tawh maikhing se kei un. Mate a lian 6-na sungah i mu hi. Mihingte pahtakna le pahtawina pen thupi lo a ci i hi pah sam kei a, ahi zongin a thupi pen le a kisam pen in Pasian hong muhna ah a takpi i hih ding a kisam ahi hi. Tuni vua hun lut ni-in i pawlpi in vut kinuhin kisikna limlahna tawh an tan ding cih thukhun i zahtakna thupi mahmah hi. Mawhnei mi khat i hihna kiphawkin lungsim takpi tawh kisik kikin an tangin vut kinuhin dahna taktak tawh Pasian kiang a zuan i hih ding thupi zaw kan lai hi. Topa Jesu in a nungzuite kiangah a gen mah bangin mite paktat ding ut a thungente, antangte, mite tung pan thaman a ngah pahte hi loin, kuamah in hong mu-in hong pakta se ta kei leh hong mu-in hong pakta ahi vantung Pasian kiang pan thaman a ngahte, vantung Pasian kiang pan thaman a sangte i hih ding thupi pen hi cih i kihanthawn hi. Mihingte pahtawina pen mihingte mah in lakkiksak thei lel a, Pasian pahtawina pen ahih leh khang tawntung in ah kip tawntung hi. Topa note Pasian kiangah ciah kik un. Amah migi mahmah in hehpihna a nei hi a, a lungduai-in hong uh nuam tawntung a, gim hong pia loin hong maisak nuam tawntung hi. Joel a lian 2, a neu 13. Kisik kikin inn lam a zuan a tapa a muh ciangin a pa nuam mahmah a, puan hoih pen silhsakin, zungbulh hoih pen bulhsakin, khedap hoih pen bulhsakin, bawngno thau pen tawh vaitun in ah lungdamna pawi bawl uh hi. Pasian in a kisik mite mawhna hong maisakna le mawhna sung pan cik ciangin hong ciah kik ding hiam ci-in nisimin hong lamen den a, ama hong itna hong lahna ahi hi.